ma woro yon Me yat adeyo ma woro yon adaye Otima ma woro yon Kena pa layeng ma cwalo kwena. An nya Rwot Camuel Anywar, atye rwot pa gol. Akubo dog laditi matidi ka ma orocce, pe orocce aroca ba, gin ma mitte, gin ma mitte ma kinongo, in dong tal, in lakwer, dong tal ma ikubo gang pat ka ma Rwot omiyi, ma centa eni in aye iwoto iye. Pe ngat mo cito ci gidonyo adonya ka ma Rwot tye iye peke. Ki i nge ot, latin bulu ma tye kany ngat mo pe i Rwot i teng ot ka ma Rwot tye iye. Aniang mwakane tye, aniang mwaka mego tye ma nyuto Rwot myero maber. Dok Rwot kadi myero nyo dong ci woto Rwot man dong omiyo wun jo gutongo bene tin dong wutye ki Rwot ma mewu wubiketo kobedo en cawa acel me doko ker ma mewu me doko abinowu me doko cwinywu. An bene ma adok i pa goro awaco ni Rwot awoto dong owire Rwot me Potongo tye. ma dong owire. Wan watye wan aryo kany, ka pe iwire dong pe idonyo i opic i caa-no. Ci kadi myero bed tin ma wan wawire-ni dong rwomme wamiyo, en loyo lok madok i lok kom me tekwaro weng ma wan oketo en dong tye iye. Tin wawiro en dong me cung atir. me bedo me rwom me tekwaro. Pi Acholi pe mitte ker ne kany. Man gin wiye myero atit botwu en. Acung caden Kashmir ni jami me kweri weng waneno keken. Dong bene tye jami me ker. Wan watye ni tye jami me ker tye patpat mapol. Mukene lwit tye iye, mukene ngo tye iye. Ci megi-ni eno weng tye mucung pi ker. Bul me en ocung pi ker. Man bukke man me litino me litino dongo ata ba wetine koni ceko ca acel i tap wun jo mutye kany wer wer kwala adek ocwal kwer kit man kole kwe lakwer rwec eyo winj kit ma wawaco ni wer adek lagwala abara ki bwer ma goyo gwala ki dwan ki ot ka dong iwiro yam dong rwoti ci wan dong pe wapwonyi ka peya iwiro ci wan wawoto tiri ka mogo Muweko wan wawaco ni, 'Wan dong wawok ki iye. An iwira, man iwiro. Ci dong wabino ka konyo me anni ni kinong wir maber kite man tye i wir-ni. Ka kite kiwiri wan ni eni ce omera-ni peya owiro dano, wan wawaci cung kit man, tim kit man, kwa piny walwongo wa kel Rwot woko, ci gigoyo bul. Moo man ma giketo i kom Rwot-ti mego mutego ibiyo. Dong tye ka yar wa iyo. Eyo. Eyo. Kiketo en iye gin moni eoni. Miba kenyo. Dong wek dong jami weng obedo ready. Lakokorone koni camo kwa piny. Winyo weng. Ci ka inen jami eni dong otimo, wan wadok gang, wawacci waa ka wiro Rwot. Ma ceng ducu loko i redio. Ci watyeko Bino mada wek wun dong wunge ni caden wan tye me okok wek wunge ni caden ma moko atir pi Uganda pe aye rwodi mo gubino kany tye madwong me bino awiro man ci wagwaro wadok gangwa. Iya yom dong tye i kin rwodi 42 Rwot muwire. Ento rwodi mukene-ni peya owire ma owaco ni gin owire. Man nyuto atir ni Kacimiro latin ker ada. Pien ka wun nongo wuwaco ni Kacimiro omyero kiwir wek ito, wun nongo wuye? Pe wuye, wir pe neko dano. Ka ikwalo ker kwalo ci wir neki. Ci iremo arema in bene ito. Gin ma winyo a waci giketo gwil-li giwir ki te ot-ti. Lurem obino tye, dabo lawii, ci diki iwinyo ni man ogonge-o, bul omako, pien nongo lurem obino iye. Gonyo lunerowa tyen lok i dabo jo mukene nongo pe guniang jo mukene te neno wa ki woko Dabo. Eno nongo dok vocabulary madit. Dabo ma waco ni luranyu ma bino dong ka nyweno ker pa mano lujogi ma bino ka nyweno wi lakweo bino woto ata kelo gin ce odonyo ci ce onyono wa moo ma i wiye kom rwot ci bango rwot rwot doko lalur Iwinyo? En oweko wan pe wabino ni wamung kit gin mo. Obedo caa dong cok me cito ka pyeko Rwot i ot. Ci dong ka inen Rwot dong odonyo i ot, in kadi dong Rwot laremi, kadi dong imaro Rwot rume, pe icimot cinge tyen dong. Rwot bene in ka iwinyo kadi dong iloko rume, lok ki dano tyen dong kono dong caa mo ogik. Wa icimmi bene pyedde ka igo i ngat-tu. Wek dong ityek dong wangi kwer otum. Wan okonyo kor lakweri. En aloko ki en doko ki lok, pe dong tim peko wakwanyo. En a dong miyo lok keni en tye iye yo me gongi. Wan pe oye. Mo mabuc ba, wiro tye mabuc. Tike man iye nongo piny tut ki i wangi lik. Gin ibango gire dano ba. Man gin omyero inge, wii bango dano in aye ibingeyo gwokone ka olukke matir. An apwoyowu. Angeyo ni wan wabibedo kacel kedwu, twatye kiciko i ot ma in ibedo iye-ni, pe dano donyo i ot. Ot eni wu angwen keken aye wuloyo. Ka dong ineno yang ki calo kit iwaco papat-ti ka gweno latwol tye nongo kong ibuki ma i cawa ma itye i kom ci in dong icito. Buku kom. Latwol ka tye namba acel ki buku kom i weng. En abila ki buki. Gweno pe ineko. Woto me dyang kal. Mo iwacca abila bul ma ibuko dong ki gweno latwol. Ka ityeko wan oneno jami ma rweny murem ci wawacci ibinong dong ipik ka wange ki jami ma peya onongo onongo cingi mo okelli oketo aketa ento jami weng wan oneno ni jami me kweyo ononge weng jami ma dong pe en tiko ci ki ngo gini mudong ka dong inongo irwako arwaka ka moni. mo pe bal pe gengo wi. Ci a wan dong tye kedwu waneno cawa dong ka ye wa wuketo yi rwot dong idonyo cawa 12 obedo atek ba wek obed dong cawa acel cawa donyo cawa acel acel Pe icwal Rwot i dyewor. Pe icwal, pe icwal wor. Cik me abila pe bedo otyeno ma piny ngic. Eno piny ngic ngic ineno me cingi nino me cwal. Ka dong ibuko iwor ni dong ikwalo akwala. Nongo dok Rwot Rwot mung. Dong kelo akwo aye. Ito neno muto ya eni ni pat. Rwot mung Rwot ka leng kit man. Atamo wapwoyo matek. Ka dong me ngolo yo ki moo dong pe tye. Nongo gwok dong boro dong. Ento mere i ada, in iwaco wan lapii wa i abila.